Se postrarán ante ti, Señor, todos los pueblos de la tierra, every nation upon the earth will adore you, Lord. Se postrarán ante ti, Señor, todos los pueblos de la tierra, every nation upon the earth will adore you, Lord. Dios mío, confía tu juicio al Rey, tu justicia al Hijo de Reyes, para que rija a tu pueblo con justicia, a tus humildes con rectitud. Se postrarán ante ti, Señor, todos los pueblos de la tierra, every nation upon the earth will adore you, Lord. Justice shall flower in his days, growth and peace till the moon be no more. May he rule from sea to sea, and from the river to the ends of the earth. Se postrarán ante ti, Señor, todos los pueblos de la tierra, every nation upon the earth will adore you, Lord. Que los reyes de Tarsis y de las islas te paguen tributo, que los reyes de Sabá y de Arabia le ofrezcan sus dones, que se postren ante él todos los reyes y que todos los pueblos le sirvan. Se postrarán ante ti, Señor, todos los pueblos de la tierra, every nation upon the earth will adore you, Lord. For he shall rescue the poor when he cries out, and the afflicted when he has no one to help him. He shall have pity for the lowly and the poor, and the lives of the poor he shall save. Se postrarán ante ti, Señor, todos los pueblos de la tierra, every nation